Sakhe etatawini asikho isithombe esifuna kusakisesikakesenyweni lize lapha lize ngale amalungelo okuzikhakhazisa mlaleli ahleli entanjeni akakho ufuna kwalalamela wathwenye angikhuluma mlaleli mina ophiphisikosana wathi lahwalala nomachile sigoga ngoba kuyabhadela kodwana ngaphakathi akekho ubhadele ngekondele kuyaphakama ngena ngekumbeni ekondele khula ibhola ibiyale bafana bafana yekuthelenyana bangena ngekumbeni ekondele kodwa khandelwa ngeba ibiyale bafana bafana kodwa nangumdlali phaka uphethe ibhola uma ibhola efika bengentutsheni nangumdlali nangu ismanyisa eqedebhala. Usuthathe two uma uthatha. Mlaleli ibhola uphelele intepaka. Uyeyebeka phezulu u-Ace, u-Ace wathi udosa khonokho khanga inqophise ihlale thula kuhle bafana bafana ihloka ichudu kunento nasi abathi nangasilanga lakho akusilo mlaleli yenze koke ngibona la ukhambose yokuphumela ngaphandle emzuzwini emasumi.